biasa itu kan namaku. Tiba ya kalau namanya adekku Zakaria. Umur adekku umur 2. Saya maaf ya, kayak gini. Umur aku umur 4. Umur kakakku sih umur 8. Kalian umur berapa tebak? Kalau kalian tahu umur kalian, selalu ke kita ya. Halo, aku mau kasih tunjuk nih, ini pintu aku. Dan ini yang hitam-hitam, itu bukan hantu, namanya cuma jaket. Ya, dan ini sofaku ada 3 hitam. Wah, yang ini bisa dinaikin kayak gitu. Kalau yang ini tuh bisa orang banyak, tapi nggak sampai 100 juga ya guys. Nggak di rumah ini bisanya orangnya bertiga doang. Dan aku mau kasih tahu ada kasur yang luas. Ini tangganya untuk naik ke atas sana. Ya guys, sekarang aku mau kasih tahu ada meja bar, ada kursi untuk makan, sama meja makan, dan dapur. Ini dia. Aku mau kasih tahu sini deh guys. Ini juga ada kursi yang lama, yang ini yang warna krem, ada yang bening gitu. Dan di atas juga ada yang namanya lama. Juga agak bening-bening gitu, soalnya nggak dipakai lagi. Juga ada meja belajar di situ. Tapi ini salah mejanya, nanti namanya mau diganti. Kan mejanya harusnya warna putih. Terus dan ada bonekaku ya. Sekarang aku mau kasih tahu, aku itu sama kokosku sama adekku ada raket loh guys. Kalian punya gak? Kalau punya komen di bawah ya. Dan itu bonekaku. Itu pertama, boneka sapi. Yang kedua, tukang kucing. Dan satu lagi yang putih. Itu namanya bonekaku yang pink juga. Pink itu bonekaku jadi ada 4 ya.